One, two, three, one. Jadu no tini naising tongmani, jadu no tini naising tongmani, bwkha ruwaikha ani jadu, bwkha ruwaikha ani. Dibor kaham bayap song, tini ang phaijak Darani studio o. Wngkha Da Swkangni studio o. Dara kisa sai rwdi. Belai belai kheno jotono no khulumung yapharo, tei jotono hambai, tei chini takhuk ni audience tongnai rokno bo norokno belai belai kheno bini bisingtwi lamsogo. Norok bo tongmungno kwrwngnani nangkha hwnkhe, eba khe ba langmani kothoma, eba khe ba bwkhani muchungma rok thaisa thuisu rwchabwi henwi rinai mukumu narwkna muchung hwnkhe, most welcome, norokni bagwi ang tongo, je mansak, je rwngsak, norokno chubanani bagwi. Hwnkhe tini chini takhuk phaimani bagwi bo bono belai kheno hambai. Hambai Dara nono bo. Hwnkhe Dara no bo ang hambai ma rwo, ano jora rimani bagwi. Onek sal kwdwngmani pore wansukjak tongmani, Dara bai contact khai phainai hinwi tini o sal phaikha. Hwnkhe aswk bayap song ani rwchapmung release wngnai Goriani swkangno. Hwnkhe norok ani YouTube channel A Series Kokborok o thangwi naimano, ang nokno upload khaimani pore link rinai, tai ano logi ribaidi jotono, hwnkhe Dara to ano logi rinai hinwi saka kok. Hwnkhe aswkno, bye bye, bye song. One, two, three, one. Jadu no tini naising tongmani, jadu no tini naising tongmani, bwkha ruwaikha ani jadu, bwkha ruwaikha ani. Jadu no tini naising tongmani, jadu no tini naising tongmani, bwkha ruwaikha ani jadu, bwkha ruwaikha ani.